Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua sawv daws uas ntxim hlub ntxim nyiam nej txhua leej txhua tus. Hmo no na, hmo no kuv yuav los ua qhov clip video ntawm no qhia rau nej sawv daws thiab nej ib txhia kuj nug hais tias, ua li ntawd kev uas nrhiav nyiaj huab cua puas tau tiag tiag thiab no na. Ces cov tsis nyiam no los nej kuj ho hla dhau mus saib lwm qhov, nej ho txhob los saib qhov no thiaj tsis nkim nej lub sij hawm. Tab sis cov uas nyiam no los nej kuj ho los peb sawv daws saib ua ke, ua kev kawm kev paub rau koj thiab koj tus kheej los yog koj tej phooj ywg. Es nej los na, los kuv yuav qhia hnub no, kuv yuav qhia peb los mus rho nyiaj na. Ntawm no yog thawj thawj daim los yog thawj thawj ntu uas hauv lub npe es kuv ua thiab tso nyiaj ntawm no ces yog thawj thawj zaug uas kuv rho nyiaj na. Ces kuv ua rau thawj thawj zaug no rau nej sawv daws saib tias zoo li cas rau li cas no na. Ces tias ua los tau pes tsawg hnub tej ntawd no es kom nej thiaj paub tias ua pes tsawg hnub es yuav muab rho no es kuv xav muab rho tawm, rau qhov tias kuv twb ua los tau ob peb hnub no ces kuv yuav muab qhov no rho tawm es dua li ntawd lwm hnub tau ntxiv ces kuv mam rov qab rho dua. Ces nej saib na, kuv muab khim no nej saib tias kuv ua los tau, qhov no nej saib qhov no yog 200 hnub na, tam sim no tshuav 188 ces ua tau los tau uas 12 hnub nkaus cov uas lawv them nyiaj na. Ces qhov nyiaj uas tau ces yog 128 dollar na. Ces yog li ntawd kuv yuav rho 128 dollar no ces tshuav qhov 2 xees no ces kuv tsis rho na. Es qhia li ntawd rau nej sawv daws paub os. Ho qhov no ces txawm rho tom no tag lawm los qhov no tsis pawv na, qhov no nws yog qhov uas yuav nyob kom koj qhov nyiaj no puv li ntawm 300% no, es koj thiaj paub hais tias koj cov nyiaj tau npaum li cas no na. Nej paub tias 12 hnub ces tau li 12% no, ces qhov no yog qhov uas kuv qhia rau nej sawv daws, es kom nej los saib qhov clip video no ces yuav ua rau nej paub. Ces tsis hais dab tsi ntau cia peb los mus rho ua ke na. Thaum koj los mus rho nyiaj ces koj los mus rau qhov no na, kab ib ob peb plaub tsib, ces nias qhov no na, nias financial no ces koj nias qhov no ces yuav tawm qhov chaw rho nyiaj los. Yog koj mus nias qhov window no los tau, koj nias qhov wallet no los tau no na. Ces lub sij hawm no peb los mus nias qhov uas wallet no yog lub hnab nyiaj, ces nias li no. Ces nws yuav tawm los na, tawm los ces nws tias new wallet no ces yog tias kom mus rau lub hnab nyiaj tshiab rau no na. Ces kev ua nyiaj saum uas nruab ntug no mas nws muaj ib lub hnab nyiaj los mus rau cov nyiaj nruab ntug no thiab no ces los nias qhov no kom nws tau na. Qhov no ces nws tsis muaj chaw mus ces koj nias qhov no los ib yam, koj nias no seb nws ua dab tsi tuaj. Ua no nws tsis muaj dab tsi ces yuav tsum nias qhov wallet no na. Ces thaum nias li no lawm lauj no ces koj los mus nias qhov hais tias enrich no ces nws yuav tawm qhov tso cov hnab nyiaj na, ces cov no yog cov qub xwb ces tsis tso, ces yuav tam sim no yuav mus rau qhov tshiab. Es txawm nej ho pom ntau yam no los nej ho txhob hais ub hais no rau kuv thiab es cia peb los mus saib na, kuv yuav muab tus nim no lub hnab nyiaj los mus tso rau na, es kuv yuav mus rho na. Nej saib os, kuv yuav mus rho na. Kuv copy qhov no mus no, copy kom tag tag lub hnab nyiaj no tsis pub seem li na, coj mus tso rau qhov no na, ntawm qhov no. Ces saib zoo zoo tom ntej no yog EPRM, ces tom qab no yog 46, nim no lub O thiab LI. Ces rov qab mus saib ib lwm tom no nws puas yog na, 46 OLI. Qhov no yog EPRM, ces yog. Ces lub sij hawm no peb los mus saib na, ces ntaus qhov clear, ntaus qhov no rau na. Ntaus li no tag os. Ntaus no tag ces peb los mus confirm no na. Ces peb los qhov no ces thaum los li no lauj no ces nws yuav kom mus ua yws yas tus email na, ces peb mus rau email os, email nyob ntawm no. Ces los nias qhov no na, nias li no na, nias li no ces tau lawm os. Nej saib na, nej saib peb yuav mus rau qhov tias tau nyiaj li cas na. Nws qhia tias zoo siab rau uas koj es tam sim no rho koj qhov nyiaj lawm no, es peb mam li saib ib qho zuj zus na, yuav qhia rau nej sawv daws paub na. Nej saib zoo zoo na. Ces peb rov qab los mus saib na, peb rov qab saib dua no na, nias ntawm ua financial ntawm no na, nias li no es los qhov no dua. Ces li no lauj no ces cia los mus ntaus qhov cov nyiaj na, peb los mus saib cov nyiaj na tam sim no na, es thiaj paub tias nyiaj nyob twg no na. Yog xav pauv ntawv los pauv qhov no yeej tau na. Pauv ntawv ces pauv no, muab pauv ua ntawv Thaib li no. Nej saib zoo, pauv ua ntawv Thaib na, pauv li no na. Ces tam sim no cov nyiaj uas yuav rho ces nyob no na, ces kuv rho 128, 128 os, ib, ob, yim no na. Ces kuv lub hnab nyiaj no, ces nias no na, nias lub hnab nyiaj nyob no. Ces kev rho nyiaj ces lawv txiav 3% los 3% ntawm uas koj cov nyiaj no, es nco ntsoov li ntawd os. Kuv mam qhia ib qho zuj zus na. Qhov no tau li no ces txhais tau tias qhov no yog 28, ces cia 28 no na. Zoo li nws tsis kam ces rov qab los nias qhov no dua na, nias qhov no mus na, nias qhov no mus os. Nias qhov no mus na, ces peb rov qab los dua qhov no. Ces nias kab no na, zaum no mas ua ntawv Thaib os. Ok, ces cov nyiaj nyob no ces los sau nyiaj rau 128, ces los nias qhov no, ces lub hnab nyiaj nyob no na, lub hnab nyiaj nyob no os, puas tas nej yeej pom kuv qhia tias 1PRM thiab 46OLI no na, ces lub sij hawm no ces yog no, yog li no lawm ces peb yuav cia li mus nias qhov hais tias rho nyiaj no xwb os. Ces qhov no yog ntawv Thaib, es nej ho tsis paub no ces nej ho pauv saum no na, qhov chaw pauv ntawv nyob no, ces yog nej pauv ntawv Amelikas los nyob qhov no tib yam nkaus no na. Ces peb yuav saib txuas ntxiv mus saib yuav ua li cas na. Thaum peb ua li no lawm no ces tau os, ces qhov nyiaj twb nyob txhua txhua li nej pom no na. Qhov nyiaj twb muab sau los ua 128 qhov no, lub dab tsi, lub hnab nyiaj twb nyob qhov no li nej pom no lawm. Ces tam sim no peb yuav los mus rho qhov no, nias qhov no rho tawm lawm na, tawm ces peb yuav pom hais tias tau li cas rau li cas lawm xwb no, ces peb yuav los mus rho ua ke na, nej saib zoo zoo na. Ces tam sim no ces peb los ces peb nias qhov no ces nws cia rho xwb os. Nej saib zoo, kuv rho 128 no na, nej saib zoo os. Teb rau, ces nws kom ntaus confirm no na, ntaus confirm no, ces peb yuav ntaus confirm os. Zoo li no ces peb confirm, yog confirm tag ces nws cia li tau xwb os, ces tsis muaj dab tsi mus ntxiv na, teg confirm no na. Nej ntaus no mas rov qab os, ces nws confirm ces nws mus na. Nej pom hais tias tam sim no cov nyiaj uas kuv rho ces pawv kiag os, pawv kiag os, tsis no tshuav 0.20 lawm xwb os. Puas tas yog 120 cum, nim no ua 20 xees, 128 dollar cum 20 xees no ces tam sim no tag lawm. Ces txhais tau hais tias kuv qhov nyiaj no rho mas nws raug txiav li 15% no na, ces tsis ua li cas. Txawm txiav los yus yeej tau nyiaj lawm ces yus yeej txaus siab lawm ces peb yuav li no xwb. Es ntseeg hais tias qhov no yuav rau nej paub txog ntau yam ntau tsav no na, ces peb mam mus saib ntxiv lwm qhov txuas ntxiv os. Ces nej saib na, peb rov qab los saib qhov qub dua ces saib nyiaj ua li cas no na, ces rov qab los mus ntaus no dashboard saib nyiaj puas nyob lawm, ces nws tias kom tawm no, ces tawm no ces peb rov qab ua nws nyiaj pawv kiag os. Nej saib nyiaj pawv kiag li no na, ces peb ua xaus li no, thov kom peb sawv daws saib los peb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb.